Merhabalar, bugün sizlerle beraber televizyonumuzda arka plan olarak şöminede ateş videosunu nasıl oynatıyoruz beraberce göreceğiz. Şöminede ateş videosu oynatmak için akıllı televizyonlarda internete, YouTube'a bağlanarak videoyu oynatabiliriz. Ancak bunun şöyle bir sakıncası olabilir. İnternet kota sınırı aşılabilir veya internet televizyonda sürekli açık kalacağı için diğer cihazların da yavaşlamasını sağlayabilir. İki tane şöminede yanan ateş videosunu ben Google Drive'a yükleyeceğim. Linkini açıklamalar kısmında vereceğim. Siz oradan kolayca indirip flash belleğinize yükleyerek televizyonlarınızda oynatabilirsiniz. Birinci videomuz biraz daha yavaş yanıyor. İkinci videomuz ekranda gördüğünüz gibi biraz daha hızlı. Bu videoların sesleri de mevcuttur. Birinci videomuz 5.24 GB boyutunda yaklaşık 3 saat 59 dakikalık bir videodur. Bunu 8 GB'lık flash belleğe yükleyerek televizyonunuzda oynatabilirsiniz. İkinci videomuz 11 saat 54 dakika yaklaşık 29.6 GB. Bu videomuzu da 32 GB'lık bir flash bellekle yine kopyalayıp televizyonumuzda oynatabiliriz. İnternetten bilgisayarımıza indirdiğimiz şöminede ateş görüntülerini flash belleğimize kopyalıyoruz. Görüntülerin bulunduğu flash belleğimizi televizyonumuzda USB girişlerinden bir tanesine takıyoruz. Flash belleğimizi televizyona taktıktan sonra menüden ayarını yapmamız gerekiyor. Menü tuşuna bastıktan sonra Samsung televizyonlar için söylüyorum. Source yani kaynak seçeneğini seçiyoruz. Bu kısımdan USB girişimizi bularak onu seçiyoruz. OK dediğimiz zaman video oynamaya başlıyor. Anlatım bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.